okwesibili mandiphakamisele abazalwane abazazogqina ilizwe likaThixo. Indawo ke ethi akuthethelwe kuyo kuthiwa zizenzo zabapostoli isahluko leshumi elisithandathu kumqondo wama-28. Pawulos wabiza ilizwe elikhulu wathi ungazenzakalisi kuba sikho sonke apha. Mandiqale ke yokuqala nobhala lizofika kulesibini ixesha lenzakele femeli yalapha nyana ingazenzakalisi ngoba sikho sonke. Ndicinga uba le ndawo inilungele kakuhle ihlala ncakasana apha ngoba kakade kule siko legqobhoka okokuba xa livubuhlungu likhawuleze lijonge into ezawuba yisolution ekhawulezileyo. Amanye amagqobhoka ke abakuthatha ubuhlungu ayazenzakalisa. Nobhala ingazenzakalisa le family because in fact elinxeba lokusweleka kukaMandla ngoku apha kule family aliqali ukwehla, ayiloo nto azothuka namhlanje. uMandlebele simazi kula minyaka yo-2003, 4, 5 kanje eyegilda, I think wayegilda eBonganisipeti, very much disciplined gilda uMandlebele. Xa sidibana sisithini wayengaphithizeli uMandlebele ecaweni, andimenzele ilizulu ke andithethi kamnandi ubengeko. Lonke ixesha sidibana uMandlebele wayengalikho nangaphambili, wayehlala apha kwizitulo ezingaphakathi ephethe iBhayibhile neculo, esoloko ephethe inotepad nepeni, yonke into eyenziwayo enote lo mzabane. Ndizokuthuka xa ndimane ndimbona njengoba ndisebenza ekuhlaleni, ndimane ndimbona engaseyiyo laa nto wayeyiyo ngelaa xesha. Ukwenzakala kokuqala ke oko kule family, ukutshintsha kobume bomntu isaqhuba. Nithi benimazi okokuba ululutho kwaye usapho olu luzawuthembela kuye, kusuke ngesaquphe ubomi butshintshe. Ndimane ndidibana naye apha ekuhlaleni, sidibane simane sibulisana, ndibona uba imemori yakhe isekhona. Usandikhumbula egedini, usandikhumbula ecaweni. Kodwa ithe le family isaqala ukuthi iqhelane nale meko intsha amadlebe yokuba imbone ngoku sekwesinye isimo, ibimazi kwesinye isimo. Yathi xa iqala ukuthi iqhelane naloo nto, sidibana noMandlebele esehle senyuka engathi zange abe ngumntwana owabhekiswa esikolweni, wabhekiswa ecaweni, wanikwa zonke izinto ebekufanele uba zinikwa umntana wonke. Sadibana noMandlebele seyinto nje yohlekisa nalapha esitratweni. Le family idibene naloo nto kunjani. Ngoku namhlanje idibana nemeko yokuba ibithe seyiqhelisa le meko, wasuka uThixo waqhila, wathutha ubhoze eqhwila ubani ongamqandayo.
Bathi ke abantu abatsha family yakwaNtshutshi kuyo yonke lo meko ningazenzakalisi. Ubomi esibuphilayo kakade amajingiqheli. Namhlanje sijonga le meko ujikume kube yenye into. Nangoku le family ndiqinisekile okokuba ithe imeko kaMadlebe xa iqala ukwenzeka itshintsha yadibanisa iintonga beka ngapha nangapha ikhangela ukuba umhlolo kweliphi icala. Ibiyimeko ebuhlungu leyo ngelaa xesha bebesenza wonke. Kodwa uThixo ubonile ngoku okokuba kwanele because wayethe uSathane ngelaa xesha okukho intlanganiso kaThixo noSathane ngobomi bukaJobhi. Efika uSathane entlanganisweni phofu engamenywanga uThixo nezithunywa. Wafika uSathane emgqubagqubana wabuza uThixo ukuba uvelaphi Sathane umgqubagqubana. Wathi uSathane ekuthutshathutsheni nasekuzulazuleni kwelizwe wathi uThixo uSathane because uThixo phambi koba avume isilingo okokuba masityakathe umzimba wegqobhoka ukudala uThixo abeke igqobhoka esityaleni makaba unguyezwa ajonge uThixo okokuba eli gqobhoka xa ndingalinikela alizukundihlazisa na because naye uThixo uyoyini kuhlazeka elizweni. Bantwana bakaThixo wathi uThixo uSathane umgqalile na umkhonzi wam uJobhi, not because uSathane wayemqwalasela uJobhi but uThixo chose ngokwakhe okokuba makathathe ifocus kaSathane ayibhekise kuJobhi. Wathi uJobhi wathi uSathane ndingamgqala njani na uJobhi because wena Thixo umbiyele. Khamele kaThixo mandiyeke ke nobhanga kwenze uba ndingatyi ixesha labanye abantu kodwa family ngomelelane. uThixo nguye owaziyo, uThixo nguye obesazi. Nam kunamaxesha sonke apha xa kufika isithunywa sikaSathane sintlithwa sisithunywa sikamtyholi sifuna utshaza. Bantwana bakaThixo kodwa someleze umbhali umpostile xa esithi kungoko singethi manzi ngoba noba umntu angaphakathi umntu angaphandle angonakala njengolusu nenyama kaMadlebe. Athi umbhali kodwa umntu angaphakathi yahlaziyeka emandleni ngoba enawubona iqwalasele indlela uMadlebe ebephilela ngayo inkosi. Uqonda okokuba umntu angaphakathi komfo uyaphila. Makaba nguThixo wethu hambani family niyongcwaba lo mntwana nisazi okokuba ukubulalela kwenu akuzulamathe enkosini.